Bel ağrısı olduğu zaman bunun kronikleşip kronikleşmediğini ya da ne zaman doktora gidilmesi gerektiğini nasıl anlayacağız? Ben bel ağrısı çeken hastaların eğer bir aydan daha fazla ağrıdan muzdarip olduklarını düşünüyorlarsa hemen bir fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanına gelmelerini öneriyorum. Ağrı faktörünün bir sebebi de siyatik türü, piriformis sendromu gibi problemler. Siyatik aslında bacağa giden sinirlerin omurgadan çıkarken bir disk tarafından baskı altında kalmasıyla oluşan bir durum. Ben hastalarıma diyorum ki önce kendi doktorunuz olacaksınız. Her ağrı çektiğinizde hemen işte şuram ağrıyor, buram ağrıyordan ziyade biraz kendinizi tanımak çok önemli. İnanın şu anda çocuklar arasında erişkinliğe geçiş dönemlerinde en çok bizim gördüğümüz bozukluklar arasında skolyoz yer alıyor. Çünkü artık çocuklar sokakta oynamıyor. Karpal Tünel sendromu, işte tenisçi dirseği gibi. Evet. Bunlar fizik tedaviyle iyileşir mi? Neler yapmak lazım? Evet, bunlar tam da fizik tedaviyle iyileşir. Kuru iğne nedir? Kuru adı üstünde. İğnenin içinde bir şey yok. Öyle mi? Ha. Evet, gerçekten de öyle. İğnenin içinde bir şey yok. Sevgili dostlar merhaba. Sağlığınla gülümse diyebilmemiz için kendimize çok özel bilgiler edinmemiz gerekiyor. Çünkü gülümseyebilmemiz için vücut sağlığımızı en iyi şekilde tutmamız lazım. Vücut sağlığını ağız sağlığıyla bağlantısını kuran çok güzel sohbetler yapıyoruz. İşte bu sohbetlerden çok önemlilerinden bir tanesini de bugün çok eski dostluğumuz olan 30 yıldan fazladır birbirimizi tanıdığımız sevgili Profesör Doktor İlknur Aktaş'la beraber yapacağız. Sevgili İlknur Hocam, siz en iyi kendinizi siz tanıtırsınız. Sizi bir öncelikle izleyicilerimize tanıtalım. Öncelikle bugün beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun yıllara dayanan dostluğumuzu böyle sağlık alanında bilgi paylaşımı şeklinde de devam ettirmemiz gerçekten benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim. Ben Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi'nde fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak çalışıyorum. Eğitim veren bir kliniğiz. Asistan yetiştiriyoruz. Kendimiz gibi fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanları yetiştiriyoruz. Ve kas iskelet sistemiyle ilgili tabii ki pek çok alanda deneyimlerimiz var. Bugün sizlerle onları konuşmak benim için çok keyifli olacak. Teşekkür ederim. Ben de çok mutlu olacağım. Ne kadar bu konuda deneyimli ve bilgili olduğunuzu çok iyi bildiğim için bunları çok güzel, faydalı bir şekilde aktaracağımızı düşünüyorum. Şimdi bel ağrısı dediğimiz zaman bizim diş hekimlerinin de çok önemli bir meslek hastalığı. Ama sadece diş hekimlerinin değil, pek çok meslek grubunun ve aynı zamanda pek çok insanın önemli bir problemi. Bel ağrısı olduğu zaman bunun kronikleşip kronikleşmediğini ya da ne zaman doktora gidilmesi gerektiğini nasıl anlayacağız? Şimdi bel ağrısı gerçekten sizin de söylediğiniz gibi pek çok meslek grubunda ve bize gelen hastaların pek çoğunda olan bir şikayet. Hastalarımızın neredeyse %80'ini oluşturuyor. Son yıllarda da çok artma eğiliminde. Hem çocuk hastalarda, genç hastalarda, yaşlı hastalarda bel ağrısı ile kliniğimize gelen hasta sayısı her geçen gün daha da artıyor. Bunun tabii çok önemli nedenleri var. Mesela iltihaplı romatizmal hastalıklar var. Bunlar daha çok böyle genç büyüme döneminde adolesan çağda başlayıp uzun yıllar devam edebiliyorlar. Onun için ben bel ağrısı çeken hastaların eğer bir aydan daha fazla ağrıdan muzdarip olduklarını düşünüyorlarsa, hele böyle idrar ve gayta tutma ile ilgili bir bozukluk, işte düşük ayak gibi semptomlar, gece ağrısı, ateş gibi semptomlar olduğunda ise hemen bir fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanına gelmelerini öneriyorum. Şimdi burada tabii ne dedik? İltihaplı romatizma dedik. İltihaplı romatizmanın sebebi ne? Fokal odaklar. Bunun çok önemli sebeplerinden birisi de tabii ki diş ve diş eti iltihapları. Diş ve diş eti iltihaplarının takibini yapmanın önemini yine burada çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bir kişinin beli ağrıyorsa bu yine mikrobik bir faktöre
bağlı olabilir. Mikroskobik bir faktöre de bağlıysa bir diş çekiminin bile ya da bir diş tedavisinin bile bir sürü ağrıları geçirdiğine yönelik bir sürü hikayeler var, hasta hikayeleri var. Onun için ağız ve diş sağlığına yine önem vermenin burada önemini tekrar görmüş oluyoruz sizin sorunuzun cevabını. Evet, enfeksiyon hastalıkları önemli ama bir de bizim spondiloartrit dediğimiz enflamatuar romatizmal hastalıklar var. Bunlar daha çok genç yaş grubunda başlayarak ağrı nedeni olabiliyorlar. Bu açıdan olguların mutlaka değerlendirilmesi lazım. Tabii ki, tabii ki. Peki bu enflamasyonları neye bağlıyoruz? Aslında bunun tam olarak nedeni bilinmiyor ama çok güçlü bir ailevi geçiş var. Yani hastanın büyüklerinde böyle kronik bel ağrıları varsa, bu işte şekil bozukluğu varsa, omurgada öne doğru eğik postürde yürüme, gece ağrıları, omurgada sertleşme, katılaşma, şekil bozuklukları ebeveynlerde gelişmişse bu olgularda romatizmal hastalık olma olasılığı yüksek. Şimdi de tabii ağrı faktörünün bir sebebi de siyatik türü, piriformis sendromu gibi problemler, sinir sıkışmaları. Bunlarla ilgili neler konuşabiliriz? Siyatik aslında bacağa giden sinirlerin omurgadan çıkarken bir disk tarafından baskı altında kalmasıyla oluşan bir durum. Ve bu bel fıtıkları nedeniyle veya kanal darlığı nedeniyle oradaki sinirin baskı altında kalmasıyla oluşuyor. Piriformis sendromu ise şöyle bir şey. Buna biz non-diskojenik bel ağrıları diyoruz. Çıktıktan sonra, omurgadan çıktıktan sonra bacağımıza doğru ilerlerken kalçanın ortasında bir yerde piriformis kası denen bir kasımız var. O kasın altından geçerken eğer siyatik siniri sıkışıyorsa yine sanki bel fıtığıymış gibi semptom veren bir hastalığa dönüşüyor. Biz bunlara non-diskojenik siyatalji diyoruz. Piriformis sendromu olabilir. Yine derin gluteal ağrı dediğimiz oradaki kaslardan kaynaklanan, oradaki diğer kasların bu siniri sıkıştırmasından kaynaklanan farklı durumlarda olabilir. Bu sıkışmalardan bahsediyoruz. Sıkışmaları işte ultrason eşliğinde orada ağrı engellemeye yönelik ultrason eşliğinde müdahaleler yaptığımızı konuştuk. Bir dönem geliyor ki artık bu yetmiyor. Kalsifikasyonlar sebebiyle sıkışmalar artıyor bildiğim kadarıyla. Bir yerde ameliyata doğru gidiyor. Onun sınırı nedir? Bunu daha çok omurga için söyleyebiliriz. Omurga için, evet. Kanal darlığında. Evet, haklısınız. İlerleyen yaşla beraber bu sinirlerin çıktığı alanlarda ileri derecede darlıklarda aslında bu köklere, sinir köklerine yönelik müdahaleler yapılabilir ama belli bir sınırın üstünde bunların cerrahi olarak açılması hasta sağlığı için ve ağrı kontrolü için gerekli olabilir. Yine bu konuda uzmanlık isteyen bir durum. Yine fizyoterapi ve rehabilitasyon uzmanları değerlendirirler olguyu. Ağrı nedeni farklı bir neden de olabilir. Ağrı kaynağını bulmak gerçekten çok önemli bir konu. Öncelikle buna odaklanmak lazım. Eğer cerrahi gerekiyorsa beyin cerrahları arkadaşlarımızla beraber konsültasyon yaparak olguların cerrahi şansını da değerlendiriyoruz. Peki biz tekrar biraz duruş bozukluğuna dönersek. Şimdi bunun aileden gelen bir faktör olabileceğini söylediniz. Bir de tabii alışkanlıklar var. İnsanların doğru duruş yapmamalarından. İşte örnek veriyorum, diş hekiminin eğilerek çalışması, ayakta durup çalışması, işte bir berberin, kuaförün çalışması, bazı meslek gruplarının ya da en basiti bir torbayı alırken yanlış bir hareketle o torbayı alıp ağırlık kaldırmak gibi. Şimdi bunların olmaması için, yani diz ve bel ağrılarına sebep olmaması için dikkat edilmesi gereken şeyler ya da ağrı faktörünün bunlardan kaynaklı olup olmadığını anlamaya yönelik basit bilgiler paylaşabilir miyiz acaba? Yani şunu söylüyorum. Mesela biz diş hekimliğinde, ben şöyle basit bir şey anlatayım. Ben 2010 yılına kadar yılda 3 defa yataklık olacak seviyede bel ağrılarıyla yaşıyordum. 2010 yılında aldığım bir eğitimden sonra mesleki olarak çok daha konforlu ya da doğru bir kendime özel taburemi aldım. İşte aldığım eğitimle kendimi ayakta çalışıp böyle yatar pozisyonda değil de hastayı yerine göre işte 180 dereceye kadar yatırarak kendi görüşümü sağlayıp doğru bir ergonomiyle çift el çalışma yöntemini
uygulamaya başladım. O tarihten beri bir kez bile bel problemi yaşamadım. Şimdi bu tür yaşam içerisindeki kendini doğru kurgulamayla ilgili söyleyebileceğiniz şeyler nelerdir? Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Ben hastalarıma diyorum ki önce kendi doktorunuz olacaksınız. Her ağrı çektiğinizde hemen işte şuram ağrıyor, buram ağrıyordan ziyade biraz kendinizi tanımak çok önemli. Yani ne sizin ağrınızı artırıyor? Mesleki aktivite sırasında veya günlük yaşam aktiviteleri sırasında bunları tespit etmek ve bunları engelleme yönelik bir takım planlamalar yapmak lazım. Örneğin sizin dediğiniz gibi bir diş hekiminin sürekli eğilerek çalışması yine pozisyonel bir şey olabildiği gibi gerçekten omurgasında bir bozukluk, bir disk herniyasyonu da olabilir. Mesela bu durumlarda bir uzman, bir hekim tarafından değerlendirilmesi de önemli. Yine televizyon seyrederken böyle değişik bir pozisyonda uzun süre hareketsiz kalarak televizyon izlediğinde eğer ağrı artıyorsa o pozisyonlardan kaçınmak lazım. Yine yatma pozisyonları çok önemli. Bazı hastalar inanın öyle uyuyorlar ki böyle burgu vaziyette sabah kalktıklarında her yerlerin ağrıdığından yakınıyorlar. İşte biraz etrafın ve hastanın kendini biraz gözlemlemesi lazım. İşte bu duruş ve oturuş bozuklukları, örneğin ben ofis çalışanlarında en çok gördüğüm şey masanın karşısında bilgisayar olması yerine sağ veya sol tarafta bilgisayarı koyarak omurgayı böyle burarak kafayı belli bir yöne sevk ederek uzun saatler bu pozisyonda çalışmak ve işte kollar fleksiyonda, bilekler fleksiyonda. Bu tabii hem bir takım sinir sıkışmalarına neden oluyor hem de bazı kasların gerilerek aşırı yük altında kalmasına veya oksijenizasyonun bozuk olmasına yol açarak ağrı ve pozisyon bozukluklarına neden olabiliyor. Pandemiden sonra inanın bu tip rahatsızlıkları biz daha çok görür hale geldik. Çünkü insanlar evde kontrolsüz vaziyetle uzun saatler boyunca bilgisayar, televizyon karşısında oturur hale geldiler. Çok önemli bir konu da bu insanların uzun süre egzersiz yapmamaları. Kas kuvveti bizim aslında omurgamızı erekt pozisyonda tutan ve bizim doğru dizilimde olmamızı sağlayan çok önemli bir konu. Boyun kasları olsun, sırt kasları, lomber bölge kasları, yanında alt ekstremite, üst ekstremite kaslarının mutlaka kuvvetli olması lazım. Biz eskiden büyürken siz de biliyorsunuz sokakta oynayarak büyüdük. Şimdi çocukların hepsi evde ve inanın şu anda çocuklar arasında erişkinliğe geçiş dönemlerinde en çok bizim gördüğümüz bozukluklar arasında skolyoz yer alıyor. Çünkü artık çocuklar sokakta oynamıyor, hareket etmiyorlar, kasları kuvvetli değil. Dolayısıyla bu duruş ve oturuş bozuklukları omurgada da bir takım bozukluklara neden olabiliyor. Egzersiz bunları önlemek için en önemli önleyici faktör ama dediğiniz gibi bir objeyi yerden alırken çömelerek almak, oblik hareket yapmadan kaldıracağımız yükün önünde çömelerek dikkatli bir şekilde kaldırabileceğimiz kadar bir ağırlığı kaldırmak ve en yakın farklı bir zemine koyarak destek almak, bunlara dikkat etmek lazım. Dediğim gibi biraz hastaların kendini tanımaları da en önemli konulardan birisi. Karpal Tünel sendromu, işte tenisçi dirseği gibi bunlar fizik tedaviyle iyileşir mi? Neler yapmak lazım? Evet, bunlar tam da fizik tedaviyle iyileşir. Özellikle karpal tünel sendromu el bilek düzeyinde medyan sinirin sıkışmasıyla gerçekleştirir. İşte sizin gibi diş hekimlerinin sürekli el bilek hareketleri, yine sanayide çalışanların, fabrikalarda çalışanların sürekli el bilek hareketleriyle bir takım işlemler yapmaları bu sinirde sıkışmaya neden olur. Biz ne yapıyoruz fizyatri ve rehabilitasyon uzmanları olarak? Öncelikle bu sıkışmayı azaltıcı bir takım egzersizler, oradaki kanlanmayı artırıcı bir takım girişimler yapıyoruz. Dediğim gibi son yıllarda ultrason da bizim artık kliniklerimizde bizim ayrılmaz bir parçamız. Ultrason eşliğinde bu sinirlere bir hidrodiseksiyon yaparak yapıştıkları yerden serbestleştirerek sinirin doğru bir şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Ama tabii ki bu
Bu sinire basan herhangi bir kitle, bu darlığın ileri durumda olması, artık geri döndürülemez bir pozisyonda olması söz konusuysa onları da cerrah arkadaşlarımıza yönlendirip ameliyat olmalarını sağlıyoruz. Bir ikinci konu lateral epikondilit dediğiniz, sizin de biraz önce bahsettiğiniz tenisçi dirseği, ki bu gerçekten çok önemli bir durum. Çünkü insanların yaşam kalitesini çok bozuyor. Örneğin benim bir genel cerrahi uzmanı bir arkadaşım var. Bir gün bana geldi, dedi ki ben artık ameliyat yapamıyorum. Neden? Lateral epikondilit. İşte bir takım enjeksiyonlar yapılmış şöyle böyle ama hastanın bir türlü bu hastalığı düzelmediği için cerrahiye ara vermek durumunda kalmış. İşte biz bu durumlarda yine bu eklemi ultrasonla değerlendiriyoruz. Orada bir kemik çıkıntı olabilir, enflamasyon olabilir, tendonda kopukluk olabilir. Ona göre de tedaviyi planlıyoruz. Yine yaşam kalitesini bozan ve çok yaygın olan bel fıtığı. Evet. Bu ameliyat olmadan sizin işiniz bu gerçi. Evet. Ne yapmalı insanlar? Yani fıtık olduğu zaman çok insanın yaşam kalitesini bozan bir şey. Evet. Ameliyatsız neler yapılabiliyor burada yine? Şimdi hastalar bir MR çektiriyorlar. Kliniğimize geliyorlar. Diyorlar ki hocam benim 3 tane bel fıtığım varmış. İşte benim belim çok ağrıyor şöyle böyle. O radyolojik görüntüler eğer ağrı nedeni olmuyorsa gerçekten klinik olarak bir anlamı yok. Ama ağrı nedeni oluyorsa, bir kök basına neden olarak hastanın alt ekstremitesinde uyuşma, karıncalanma ve ağrıya neden olursa yapabilecek çok şey var. Öncelikle biz fizyoterapist ve rehabilitasyon uzmanlarının o bölgedeki, fıtık bölgesindeki dolaşımı artırıp buradaki ağrı yapıcı algolojik maddelerin uzaklaştırılmasına yönelik bir takım işlemler uyguluyoruz. Bir takım fizyotedavi modalitelerini kullanıyoruz. Bunun yanı sıra egzersiz çok önemli. Doğru bir dizilim, oradaki kasların kuvvetini yeniden yerine konması veya kısalmış kasların uzamasını sağlaması ağrı rezolüsyonu için çok çok önemli. Yine kök enjeksiyonları var. Biz gerek ultrason eşliğinde, gerek algoloji uzmanı hekim arkadaşlarımız tarafından skopi eşliğinde yapılan bazı işlemler kök seviyesinde sıkışma alanına kortikosteroid enjeksiyonlarını göndererek orada enflamasyonu azaltarak hastanın daha iyi bir hali, konforunu artırıyor. Yine korseler önemli. Ben de kendim hem kanal darlığı olan hem bel fıtığı olan bir hastayım. Zaman zaman korselerden faydalanıyoruz. Yani intraabdominal basıncı artırarak hastanın kendini, belini biraz daha kuvvetli hissetmesi bu olgularda işe yarıyor. Ama dediğim gibi bütün bu tedavilerin aslında hepsinin egzersizle kombin edilmesi lazım. Çok basit egzersizlerle evde yapabileceği, her gün yapabileceği 3-5 tane egzersizle uzun dönemde iyilik halini elde edebiliriz. Ben egzersiz deyince hastalar illa spor salonuna gitmek, üye olmak, işte pilates yapmak, bir takım işte eğitmenlerden egzersizle ilgili destek almayı algılıyorlar. Şimdi bu uzun soluklu bir şey. Eğer sizde bel fıtığınız varsa o orada var. Onu yöneteceksiniz. Yönetmenin en güzel yollarından bir tanesi de sürekli egzersiz yapmak. Yürümek çok iyi bir egzersiz. Hem aerobik kapasiteyi artırır, hem oksijenizasyonu artırır. Yine 3-5 tane kuvvetlendirme egzersizleri bizim çok işimizi görebilir. Tabii ki iyi bir uzman tarafından düzenlenmiş, işte pilates gibi, yoga gibi, zihin beden tıbbı yöntemlerini de ben öneriyorum. Çünkü hastaları zihinsel olarak da rahatlatıyor. Ama dediğim gibi bazen bir bel fıtığı hastasına çok böyle komplike bir egzersiz programı yapılıyor ve o sinir sıkışmasını daha da artırarak şikayetlerin artmasına neden olabiliyor. Bunu da yine hastanın hekimiyle işbirliği halinde düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biraz daha sizin özelinizde bizim de ilgimizi çeken farklı bir konuya doğru gelelim. Kemik kalitesi. Şimdi osteoporoz her alanda, vücudun her bölgesinde bizim için korkulu rüyalardan bir tanesi. Çene bölgesinde de yine osteoporoz çok karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi. Şimdi bir kısmı tabii ki bütün iskelet sistemini ilgilendiren
faktörlerden işte D vitamini, hipotiroid, işte sizin de biraz sonra anlatacağınız pek çok faktöre bağlı olarak oluşan kemik kalitesi bozuklukları. Ama bir de bizde yine bize özel diş çekimleri ve eksikliklerine, erken diş kayıplarına bağlı basınçsızlık atrofisi kaynaklı oluşan Lokal osteoporoz, tabii, evet. ya da işte çekerken oluşan travmadan ya da dişin çekimine sebep olan diş eti hastalığı ya da kök ucu iltihabı kaynaklı kemik erimelerinden kaynaklı da kemik kayıpları söz konusu. İşte bizim disiplinimiz de o bölgelere greftlemelerle kemik artırma işlemlerini zaten yapmak zorundayız. Bunları zaten gerçekleştiriyoruz. Ama yine tüm iskelet sistemini de ilgilendiren bir osteoporotik bir mekanizma da var. Evet. İşte sistemik bir hastalık. sistemik bir osteoporoz. hastalık. Evet. Bu hastalıktan kaynaklı bir çene kemiği tabii eksilmeleri. İki, bu hastalığın tedavisinde kullanılan ve benim neredeyse her sohbetimde ilgili hocalarımla gündeme getirdiğim bifosfonatlar konusu var. Şimdi sizden iki noktada bilgi rica edeceğim. Birincisi, bifosfonatları hiç gündeme getirmeden bir diş hekimi kemik kalitesini değerlendirmek isterse sadece hacim olarak değil, kalite olarak nelere dikkat etmeli? Kemik kalitesinin azalmasına sebep olan faktörleri biz ne şekilde, nasıl tetkiklerle değerlendirebiliriz? Çünkü bu diş hekimliğinde hiç gündeme gelmemiş bir konu ya da pratikte, diş hekimliği pratiğinde gündeme gelmemiş. Biz kemiği bulduk, oraya yaparız implantı. Şöyle bir anım var. Öyle oluyor ki kuş konduruyorsunuz. Yani hiç kemik olmayan yerlerde yapay kemikler yapıyorsunuz. Bomba gibi implantlar oluşuyor. Şu genişlikteki çene kemiğine koyduğum 3 tane implantı birden kaybettiğimi hatırlıyorum. Evet, osteoporoza bağlı. Evet, çünkü hacim çok geniş ama kalite nasıl? İşte bu tür Siz durumlarda... nasıl ölçüp değerlendireceksiniz? Evet. Şimdi bu konuya girmeden önce ben şöyle osteoporozla ilgili çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Geçenlerde bir sempozyumda, bir kongrede bir hocam bir konu anlatırken şöyle bir slaytı vardı. Osteoporoz geriatrik sonuçları olan pediatrik bir hastalıktır şeklinde. Gerçekten öyle. Doruk kemik kitlesi dediğimiz şey bizim işte büyürken, büyüme aşamamızda adolesan dönemde hızlı bir şekilde oluşmaya başlıyor ve 20-25 yaşlarına kadar devam ediyor. Yani biz o zaman o yıllarda stoğumuzu yapıyoruz. Bu stok nasıl yapılıyor? Egzersiz yine en önemli faktörlerden bir tanesi. Özellikle kemiğe yük bindiren egzersizler, doğru bir beslenme, doğru bir yaşam tarzı bizim bu kemik stoğumuzu yapıyor ve yıllar içinde biz bunu kullanmaya devam ediyoruz. İşte yaptığımız her doğru şey bu stoğu artırırken her yanlış şey de stoğu azaltıyor. Yanlışlardan biraz bahsedelim. İşte sigara kullanmak, alkol kullanmak, beslenme bozuklukları, belki çok fazla hayvansal gıda yemek vücudun asit yükünü artırarak, işte yanlış alışkanlıklar, beslenmede aslında sanki kalsiyum süt ve süt ürünlerinden sadece alınırmış gibi bir yanlış algılama var. İşte yeşilleri unutmak, onları soframıza fazla getirmemek, bir sürü faktör. Tabii bu yaşam boyunca karşılaştığımız hastalıklar, işte erken menopoz, bir sürü faktör, işte kanser hastalığı, şu bu, orada aldığımız tedaviler bunu olumsuz etkiliyor. Ama bunun yanı sıra bu olumsuzluğun yanında eğer hasta doğru yaşam uygulamalarını yaparsa biz aslında hastaların o kadar da etkilenmediğini görüyoruz. Nedir bu? Egzersiz. Her daim gençlik döneminde olduğu gibi orta yaş, ileri yaş her dönemde kemiğe yük bindirici egzersizler yapmak, doğru bir yaşam tarzı, yeterince uyumak, yeterince su içmek, yeterince iyi beslenmek, bitkisel beslenmenin de önemine değinmek istiyorum bu konuda. Sanki iyi beslenmek deyince ille et yenecek gibi algılanıyor. Tabii ki protein çeşitliliği açısından onlar da önemli ama diğer tarafı biraz ihmal ediyoruz. Yine tabii sigara, alkol gibi durumlar söz konusu. Genetik faktörler var. Hastanın genetiği önemli. Bakıyorsunuz annesinde de kalça kırığı olmuş, babasında da kalça kırığı olmuş. Genetik olarak D vitamini ile ilgili bazı bozukluklar olabilir. Bunların tanınması lazım. Bunların ortaya konması lazım. Şimdi
için kemik erimesi olabilir. Ama neden oluyor bu kemik erimesi? İşte sekonder faktörler dediğimiz hastanın tiroid fonksiyon bozuklukları, primer hiperparatiroidi, yine D vitamini eksikliğine bağlı sekonder hiperparatiroidi, D vitamini metabolizmasının sağlam çalışmaması, bazı vitamin ve mineral eksiklikleri, işte böbrek fonksiyon bozuklukları, karaciğer fonksiyon bozuklukları, hastanın bağırsağı ile ilgili çölyak gibi bazı emilim bozuklukları, bunların hepsi kemik erimesi yapabilir. Kemik erimesini tespit ettikten sonra da neden bu erime olmuş diye bakmak lazım tedaviden önce. Takdir edersiniz ki bunun içinde mutlaka bu konuda uzmanlaşmış olan fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanları, yine endokrin hocalarımız bu konuda sizlere destek olabilir. Sizin bu konudaki kafa karıştırıcı, çelişkili durumları ortaya koymak açısından. Osteoporozun en kötü tarafı kırıklara neden olması. Tabii ağız ve çene sağlığı için farklı siz boyuttan değerlendiriyorsunuz ama bizim hastalarımız da işte kalça kırığı, omurga kırığı gibi bir takım kırıklarla geliyorlar. Hasta gerçekten bu kırıklar nedeniyle kaybediliyor. Büyük bir mortalite nedeni aynı zamanda. Bunları engellemek açısından da osteoporoz açısından hastalarımızı değerlendirmek lazım. Şimdi diş hekimliğinde bifosfonatlarla ilgili özellikle geçtiğimiz 10-15 yıl içerisinde belki şu son dönemdeki ilaçlar oyunu değiştirmiş olabilir. Ama geçmiş dönemlerde işte kullanılan bazı bifosfonatlarla beraber çenede kemik rezorpsiyonlarıyla karşılaşıldı. Ve bu diş hekimliğinin genelinde evet bifosfonat kullanıyorsa hastaya müdahale etmek yanlış gibi bir yargı oluşturdu. Şimdi bu yargıyla beraber pek çok hasta belki de tedavi edilebilecekken, belki de hiçbir problemi yokken sana ben dokunmam deyip enfekte dişleri kalabiliyor, diş eksikliği olup beslenme bozuklukları yaşayabilecek seviyede dişsizlik yaşıyor. Çünkü dişi olmayan kişilerde kemik rezorpsiyonu daha hızlı olduğu için ve bu kişiler belli bir yaşla beraber osteoporozla da karşılaştıkları için diş kullanma şansı yaratabilecek implant desteği gibi destekler yapılamıyor. Şimdi böyle bir durumdayken bifosfonatları biz yapılacak cerrahi uygulamalar için hangi sınırlarda korkulu rüya olarak görmeliyiz? Hangi sınırlarda bifosfonattan aman kullanılmışsa şu dozda ya da şu sıklıkta kullanılmışsa kesin dokunmamalıyız demeliyiz? Ya da bunların sınırını tespit etmek için dikkat etmemiz gereken, bakmamız gereken tetkikler ya da başka çözüm yolları var mı? Bu gerçekten çok zor bir soru. Çünkü bu çene osteonekrozu son yıllarda diş hekimlerimizin korkulu rüyası ve bize de her gün hastalar geliyor. İşte diyor ki hasta bifosfonat kullanıyor, işte diş implantı yapılacak, öneriniz. Şimdi bizim hani yapın yapmayın şeklinde bir öneriyle size bir kağıdı imzalayarak göndermemiz tabii çok zor bir şey. Ama biz şunu biliyoruz. Eğer hasta kanser tedavisi alıyorsa, bunun yanı sıra yüksek doz intravenöz bifosfonatlar kullanıyorsa, ağız hijyeni bozuksa, sistemik hastalıkları varsa, diyabet gibi immün süpresyon halindeyse, bununla ilgili tedaviler alıyorsa ve uzun yıllar bifosfonatlar, özellikle potent bifosfonatları veya denosumabı kullanıyorsa risk olabilir. Ama bu demek değildir ki bu hastaya girişim yapılmaz. Yine bu durumlarda herhalde beraber karar vermek lazım. Çünkü biz hastanın neye ihtiyacı olduğunu, nasıl bir girişim yapıldığını bilemeyiz. Hele küçük cerrahilere zaten izin veriliyor ama işte büyük cerrahiler, implant cerrahisi gibi, yani ağız florasının çene eklemine ekildiği bir takım durumlarda riskler olabilir. Çünkü neden oluyor bu durum? Antirezorptif kemik yapım ve yıkım Osteoklast halinde bir doku, dinamik bir doku. Antirezorptiflerle biz rezorpsiyonu engelleyerek o yapım yıkım dengesine bir
müdahale yapmış oluyoruz. Dolayısıyla bu gibi durumlar olabiliyor ama bunlar çok yaygın değil. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Herkeste gözüken durumlar değil. İşte dediğim özel durumlarda görülme sıklığında bazı artışlar olabiliyor ama tabii ki bazı tedbirler alarak özellikle işte ağız hijyeninin düzeltilmesi, ağız florasının düzeltilmesi, belki sistemik işte D vitamini eksikliğinin düzeltilmesi gibi yine kemikteki onarım sürecini hareketlendirecek bir takım ilaçlarla beraber bu işlemler yapılabilir diye düşünüyorum. Beraber ortak verilecek bir karar bu. Şimdi sizin biraz önce söylediğiniz konuya yönelik bir açıklama ben de yapayım. Ağız florası gerçekten çok önemli. Bir kere bu bizim olmazsa olmazımız. Özellikle bu tür durumlarda kanlanma azaldığı için eğer ağız florası da kötüyse orada enfeksiyon riski artıyor. Bir kere bu tür hastaların mutlaka, yani eğer bir fosfonat türevi bir şey kullanacaksa o kullanıma başlamadan önce mutlaka bir ağız hijyeni ve kontrolü yapılması mutlaka önerilmeli. Acil müdahale edilmesi gereken bazı işlemler mutlaka yapılmalı ki bazı tıp doktorlarından ben bu yönde git ağzının kontrolünü yaptır, sonra gel bu ilaca başlayacaksın diye yönlendirmeler alıyorum. Bunun yanında artık günümüzde bizler de flapless dediğimiz, yani ağızdaki bakteriyi direkt açık bir ortama yönlendirerek değil de diş etini tamamen açmadan kanlanmayı, beslenmeyi, yani kemiğin beslenmesini sağlayan damarların kesintiye uğramasını engelleyecek şekilde büyük dokular açarak değil de diş etinden küçük pencereler açarak implantları yapma dönemindeyiz. Yani eğer özellikle orada hacim olarak yeterli bir kemik varsa o zaman ben uzun yıllardır lazerle küçük bir pencere açıp direkt olarak implant oraya yapıyorum ama günümüzde de guide'larla, rehber plaklarla pek çok meslektaşım her geçen gün daha çok artacak sayılarda bu uygulamaları büyük cerrahilere girmeden yapabiliyorlar. Yani bunu da hastalarımıza yönelik biraz daha bilinçlenme açısından söylüyorum. Öncelikle hijyeni sağlayıp sonrasında büyük cerrahilere girmeden, diş etini açmadan, büyük dikişlere, cerrahilere, büstürlere gerek kalmadan bu uygulamaların da artık yapılması mümkün olabiliyor. Çok güzel. Hele ki osteoporoz açısından risk grubundaki hastalarınızda bu işlemler sonrasında kemik kalitesinin artırılması için bizlere gönderirseniz biz de ilaçlarını rahatça kullanırız ve güzel bir kemik dokusu hediye etmiş oluruz hastalarımıza. Ne kadar güzel. Sevgili İlknur Hocam, şimdi biz bu anlattıklarımızın yanında bizi izleyen herkesin, birinci derecede tüm vatandaşların ama ikinci derecede belli meslek gruplarının sağlıklı olabilmeleri için güzel, pratik, güncel hareketler öğrenmeleri gerekiyor ve bunun için de örnek hareketler olması gerekiyor. Peki sizden bu tür hareketleri rica etsek nasıl bir yol izleyebiliriz? İnsanlara doğru bir şekilde uygulamalarını pratikçe gösterebilmek için. Evet, benim aslında kendi Instagram sayfamda bazı hareketleri biz sevgili fizyoterapistim Gurbet'le hazırladık. Ama ben sizin kanalınız için hediye olarak bir egzersiz serisi, egzersiz programı hazırlayacağım. Keyifle kullanabilirsiniz. Aman Allah'ım, teşekkür ederim. Çok makbule geçecek. İlknur Hocam, insanların bir genetik yapısı vardır. Bu kaderimizdir. Bir de epigenetik var. Epigenetik hepimiz için çok önemli. Mesela ne dediniz? Her gün egzersiz yapmak gerekiyor. Peki siz epigenetiği hayatınıza nasıl ekliyorsunuz? Evet, çok güzel bir soru. Ben ne yapıyorum? Onu soruyorsunuz değil Evet. mi? Ben bir kere her sabah egzersizle başlıyorum güne. 10-15 dakikalık bir egzersiz programım var. Her sabah onu gerçekleştirmeye çalışıyorum ve sabah kalkar kalkmaz bol miktarda iyi kalitede bir su içiyorum. Bu benim olmazsa olmazım ve gün içinde 2,5-3 litre kadar su içmeye gayret ediyorum. Ama tabii bazen daha az olabiliyor. Ama en az ben bütün bizi izleyenlere günde en az bir 2 litre kadar su içmelerini öneriyorum. Onun yanı sıra kendi genetik testime göre beslenmeye çalışıyorum.
Laktoz intoleransım var. Süt ve süt ürünleri yememeye gayret ediyorum. Gluten hassasiyetim var. O besinleri yememeye gayret ediyorum. Az miktarda hayvansal gıda tüketiyorum. Daha çok bitki bazlı beslenmeye çalışıyorum. Erken yatıyorum, erken kalkıyorum. Çok fazla mavi ışığa maruz kalmamaya çalışıyorum. Fırsat buldukça da yürüyorum. Öğlen aralarında bile yürüyerek günümü değerlendirmeye çalışıyorum. Stres sevmiyorum. Stresten uzak kalmaya çalışıyorum. Beni strese sokacak her şeyi hayatımdan çıkarmaya gayret ediyorum. Ama tabii ki İstanbul şartlarında ne kadar gerçekleştiriyorum o soru işareti, ama mümkün olduğu kadar stresi elimine etmeye çalışıyorum hayatımda. Peki genetik testi yaptırdım dediniz. Biraz onunla ilgili bilgi verir misiniz? Yani nereden ihtiyaç duydunuz buna? Bir de farklı genetik testleri var biliyorsunuz. Neleri yaptırdınız siz? Ben kronik hastalıklarım nedeniyle böyle bir testin benim için gerekli olduğuna inandım ve bir arkadaşımızın uyguladığı bir testi yaptırdım. Daha da kolay da bir yöntem de söyleyeyim. Aslında insanlar kendilerini iyi monitörize etsin. Kendilerine neyin dokunduğunu düşünüyorlarsa onları yememeye gayret etsinler. Mesela ben kendi test sonuçlarımdan sonra pek çok arkadaşıma bende laktoz intoleransı varmış dediğimde onlar da diyorlar ki ben zaten süt ürünleri yediğimde çok rahatsız oluyorum diyorlar. Peki yemeye devam ediyor musun diyorum. Evet diyorlar. Yani eğer size dokunan bir şey varsa hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Bu da bir yaklaşım. Ama bunların yanında ben egzersiz mutlaka diyorum. Mutlaka her gün küçük de olsa bir egzersiz programı kendilerine yapsınlar ve uygulamaya çalışsınlar. Bol da su içsinler. Bir hatırlatma yapacağım izleyicilerimize. Bir önceki programımızda geriatri profesörü, sevgili Profesör Doktor Ahmet Turan Işık hocamız da aynı şeyleri söyledi. Onun da her türlü soruya verdiği ilk cevap sizin gibi egzersiz oldu. Demek ki hayatımızdan egzersizi uzak tutmayacağız. En önemli şeyimiz egzersiz. İyi yaşlanmanın tek yolu egzersizdir. Evet, kesinlikle öyle. Ben herkese egzersiz yapmaya davet ediyorum. Peki mikrobiyota ile ilgili düşünceleriniz ne? Mikrobiyota gerçekten çok önemli. Şimdi bu işte bağırsak birinci beyin mi, ikinci beyin mi, yıllarca bunları tartıştık. Ama şu andaki bilgilerimiz bize şunu gösteriyor. Bağırsağımız aslında bütün yediklerimizin, bütün metabolizmamızın işlendiği çok önemli bir merkez. Eğer sağlıklı bir bağırsak alışkanlığınız yoksa mutlaka bunun nedenini araştırmaya çalışın. Belki floranızla ilgili bir bozukluk olabilir. Belki yediklerinizle ilgili bir takım sorunlar olabilir. Bağırsak florası bizim aslında son zamanlarda sağlığımız üzerinde en etkili merkez. Bu çalışmalarla ortaya kondu. Bunu düzeltici bir takım çalışmalar daha da yapılıyor. Flora üzerine, gelecek flora üzerine kuracak. Ben öyle düşünüyorum. Sevgili dostlar, bugün fizik tedavi profesörümüz sevgili İlknur Aktaş'la çok önemli konular konuştuk. Ağız sağlığımızı neye bağladık? Kemiğe bağladık. Aynı zamanda kemik bizim iskelet sistemimizin de çok önemli bir parçası. Ama iskelet sistemimizin sağlıklı olması da tamamen kas kütlemizi geliştirmeye bağlı. Yani egzersizlere bağlı. İşte tüm bunların hepsini çok değerli konuğumla konuştuk. Sevgili İlknur Hocam, çok keyifli bir sohbet oldu. Sizinle olmak çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.